Cześć, tu Krzysztof Bielecki, Crizz Biel. Właśnie skończyliśmy zdjęcia do nowej produkcji. Wideoklip do piosenki In The Ghetto. Utwór, który został nagrany w oryginale przez Elvisa Presleya w latach 70. Opowiada o życiu w getcie miejskim, o ciężkich warunkach, o tym, jak trudno jest przetrwać w getcie miejskim. Piosenka w oryginale jest o getcie w Chicago, jednak temat getta miejskiego jest to temat bardzo uniwersalny, ponieważ dotyczy właściwie każdego miasta w Europie i na świecie. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in a ghetto, in a ghetto. Piosenka In The Ghetto jest w zupełnie nowej aranżacji. Starałem się, aby w moim wykonaniu była ona bardziej nowoczesna, bardziej dynamiczna, ale żeby nawiązywała do oryginału nagranego w 69 roku przez króla rock'n'rolla Elvisa Presleya. And his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need, it's another little hungry mouth to feed in the ghetto. Tak jak w piosence Elvisa Presleya, tak samo w życiu okazuje się, że to sytuacja, całe to otoczenie, to życie w getcie zmusza ludzi do różnych zachowań, do kradzieży, do walki o przetrwanie. Aby przetrwać, robią różne rzeczy. Jest to trudne, ale jakoś im się to udaje. Niestety płacą za to, albo mogą płacić za to najwyższą cenę. And one night in a desperation, a young man breaks away. Buys a gun, steals a car, tries to run, but he don't get far. And his mama cries. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania klipu In The Ghetto. Już wkrótce premiera. Mam nadzieję, że to wszystko, nad czym pracowaliśmy, skłoni również wszystkich, którzy będą to oglądać, do pewnej refleksji nad tym, że życie toczy się i biegnie pewnym rytmem. Jest bardzo ciężko, ale są też rzeczy, na które należy zwrócić uwagę i się zatrzymać. Taką rzeczą fundamentalną, o której ta piosenka mówi, jest życie. Że mimo wszystko trzeba żyć i starać się żyć jak najlepiej i przetrwać. In the ghetto, oh, in the ghetto.